Selamat petang, saya ucapkan kepada yang dihormati Puan Maisarah selaku Ketua Temu Tugas kita pada petang ini, dan juga Cik Lavoni Devi selaku cikgu yang akan kita temu juga pada petang ini. Apa khabar Cik? Adakah Cik berada dalam keadaan yang sehat? Kabar baik Puan, saya berada dalam keadaan yang sehat. Baiklah, terima kasih. Tahniah atas usaha Cik Lavoni Devi sehingga Cik boleh sampai ke peringkat yang sekarang ini. Sebelum saya menemuh duga Cik, boleh saya nak berkenalan lebih lanjut tentang Cik. Boleh tak Cik perkenalkan diri Cik, berasal dari mana, sudah berapa tahun menjadi guru dan juga nama sekolah lama Cik? Ya, pertama sekali saya akan perkenalkan diri saya. Nama saya ialah Lavoni Devi Najib, dan saya berasal daripada Tamparuni, Sabah. Baiklah, saya pernah mengajar di sekolah luar bandar, yaitu Sekolah Kebangsaan Pegok Tamparuli. Dan saya berkhidmat di sekolah tersebut lebih kurang 5 tahun, Puan. Ya. Okey, baiklah. Dari Tamparuli, bermaksud Cik berasal daripada sekolah luar bandar, betul? Ya, betul Puan. Luar bandar. Okey. Apa yang menyebabkan Cik Lavoni berani untuk menerima cabaran ni, sedangkan bagi saya ini sangat jauh daripada keluarga Cik. Untuk menjawab persoalan Puan, pada pendapat saya, sudah pasti hubungan dengan keluarga itu amat penting, dan memang saya jujur saya katakan bahwa saya sangat berat hati untuk bekerja jauh daripada keluarga. Namun begitu, apa yang membuatkan saya terus nekat untuk bekerja di luar bandar, yaitu jauh daripada keluarga, yaitu sebagai guru, saya tahu saya memikul tanggung jawab yang penting untuk mendidik anak-anak muda, untuk mencurahkan ilmu dan juga mendidik anak bangsa kita. Oleh itu, jika diberi panggilan sekali lagi untuk saya berkhidmat di luar bandar, yaitu jauh daripada keluarga, saya lapangkan dada karena itu adalah sebuah amanah yang diberikan kepada saya. Okey, baik. Terima kasih Cik. Jawapan yang sangat ikhlas dan saya harap selepas ini Cik boleh bertabahlah macam yang Cik cakap tadi. Terima kasih. Okey. Seterusnya saya akan serahkan kepada Puan Maisarah. Terima kasih Cik Mardiati. Tanya atas jawapan anda yang amat memberangsangkan sebentar tadi. Soalan saya, pada pendapat anda, apakah yang anda dapat terangkan mengenai insan yang seimbang dan harmonis? Sila nyatakan pendapat anda dengan lebih lanjut. Terima kasih Puan Maisarah. Baiklah, berdasarkan pandangan saya, insan yang seimbang dan harmonis ini dapat dirujuk kepada seorang individu yang membentuk kemajuan diri mereka sendiri, tanpa mereka mengabaikan diri dan dapat menyeimbangkan kehidupan mereka. Baiklah, konsep insan yang seimbang dan juga harmonis ini dapat mencerminkan idea bahwa pendidikan bukan hanya tentang mengembangkan pengetahuan akademik, tetapi juga ianya juga
membentuk individu yang seimbang dalam berbagai aspek kehidupan, termasuklah nilai-nilai moral dan juga sosial. Oke, baiklah. Terima kasih untuk jawaban yang begitu merangsang tadi. Nampaknya cikgu telah menguasai tentang insan yang seimbang dan harmoni, dan saya sangat setuju dengan jawaban sebentar tadi. Dan sekarang dapat kita lihat bahawa generasi pada hari ini kurang dari segi moral, tetapi mereka sangat hebat dari segi akademik, dan itu adalah tugas kita sebagai seorang guru untuk lebih bertanggungjawab untuk mendisiplinkan ataupun memoralkan anak didik kita lah. Baiklah, untuk soalan yang seterusnya saya akan kemukakan. Dalam rukun negara kita, terdapat satu rukun negara yang dapat kita kaitkan dengan falsafah pendidikan, yaitu FPK. Maafkan saya. Sila kenal pasti rukun negara tersebut dan terangkan kepada saya apa yang boleh kamu kaitkan terhadap rukun negara dengan FPK dalam negara kita. Baiklah, terima kasih Puan Mardiati dengan soalan tersebut. Baiklah, dalam rukun negara Malaysia, salah satu daripada 5 prinsip rukun negara yang saya rasa relevan dengan falsafah pendidikan kebangsaan yaitu FPK adalah kesopanan dan kesusilaan. Baiklah, prinsip rukun negara ini menekankan pentingnya kesopanan, kesusilaan, dan juga interaksi antara anggota masyarakat, yaitu sesama guru, sesama murid, ibu bapa, dan juga komuniti. Baiklah, pada pendapat saya, rukun negara ini dapat dikaitkan dengan FPK dari segi pembentukan karakter para murid. Baiklah, FPK juga sering menekankan pentingnya pembentukan karakter dan juga nilai-nilai moral dalam pendidikan. Oleh itu, prinsip kesopanan dan juga kesusilaan itu dalam rukun negara memperkuatkan lagi gagasan bahwa pendidikan seharusnya tidak hanya fokus kepada aspek akademik sahaja, namun ia juga haruslah melihat dalam pengembangan karakter seorang murid itu, yaitu seorang murid haruslah mengembangkan nilai-nilai dalam diri mereka seperti kesopanan, kesusilaan, integriti, dan juga etika. Oke, jika hal ini dapat diterapkan dalam diri para murid, maka ia dapat membantu menciptakan warga negara yang bertanggung jawab, beradab, dan berjasa kepada Malaysia. Sekian jawaban daripada saya. Baiklah, tanya kepada saudara Lawani. Maafkan saya, saudari Lawani, atas jawapan sebentar tadi. Cik. Soalan saya yang seterusnya, sebagai bakal pendidik pelajar pada masa akan datang, adakah awak ni mempunyai pengetahuan asas mengenai elemen-elemen falsafah pendidikan guru? Jadi saya nak awak terangkan kepada saya apakah 4 cabang falsafah pendidikan guru dan ciri-cirinya. Terima kasih Puan Maisara. Oke, seperti soalan Puan tadi, ya terdapat 4 cabang falsafah. Oke, cabang yang pertama ialah cabang metafisik, yang kedua ialah epistemologi, yang ketiga aksiologi, dan juga yang keempat ialah logik. Oke, melalui cabang yang pertama yaitu cabang metafisik, antara ciri-ciri yang dapat dikenal pasti ialah ianya dapat menjamin perkembangan individu. Di samping itu, ia juga dapat memelihara masyarakat yang bersatu padu, demokratik, progresif, dan berdisiplin yang dapat diklasifikasikan sebagai peranan guru sebagai agen yang membawa kepada perubahan dalam dunia pendidikan. Oke, manakala bagi cabang falsafah epistemologi, yaitu cabang yang kedua pula, ianya dapat dicirikan sebagai pandangan yang progresif,
pandangan yang progresif dan saintifik, di mana ia dapat dirujuk sebagai tanggung jawab guru itu sendiri untuk memperoleh ilmu baru sesuai dengan peredaran masa agar tidak ketinggalan zaman. Baiklah, seterusnya cabang yang ketiga yaitu cabang aksiologi pula. Antara ciri-ciri yang dapat saya kupaskan adalah falsafah ini dapat membantu dalam membentuk seorang guru yang berkebolehan dan dijadikan sebagai role model dan menjadi teladan yang baik kepada murid, di mana ia dapat memupuk sikap yang positif dalam diri belajar. Yang terakhir sekali ialah cabang falsafah logik, yang mana ia dapat dicirikan sebagai amalan penaklukan logik dalam menjalankan tugas profesional sebagai seorang guru dan juga menjalankan rutin harian pengajaran dan pembelajaran dengan baik dan bermakna. Sekian jawaban daripada saya, Puan. Okey, baiklah. Terima kasih untuk jawapan sebentar tadi. Nampaknya Cik Lavoni sudah sangat memahami tentang falsafah elemen pendidikan guru, dan jawapan tadi pun saya rasa sudah sangat memadai lah kalau sekiranya Encik Lavoni diterima dalam interview kali ini. Baiklah, ada apa-apa tambahan lagi daripada Puan Maisara? Setahu saya jawapan yang Cik Lavoni bagi tu dah menempati secara rasa. So tanya Cik Lavoni. Dan itu sahaja daripada saya. Okey, baiklah. Keputusan akan kita umumkan pada hari Isnin. Jadi tahniah untuk pada malam ini dan terima kasih untuk Puan Maisara kerana sudi untuk bersama-sama dengan kami dan juga sudah memberi beberapa soalan. Dan juga terima kasih Cik Lavoni Devi sebab sudi untuk hadir pada petang ini. Saya harap apapun keputusan yang akan Cik Lavoni terima akan dapat memberikan Cik Lavoni satu semangat yang baru sebagai guru yang baru. Okey, baiklah, sampai di sini sahaja kita pada malam ini. Terima kasih. Jumpa lagi.